Mari kita satukan hati kita untuk berdoa. Laten we één worden van hart om te bidden. Kami mengucap syukur Bapa di surga. We zeggen u dank, Vader in de hemel, Siang hari ini Tuhan, voor deze middag, Heer. kami boleh ada sebagaimana kami ada saat ini Tuhan. Dat we er mogen zijn zoals we nu zijn, Vader. Terlebih kami masih diberi kesempatan untuk datang beribadah. Nog de middag, nog de gelegenheid hebben ontvangen om hier tot de eredienst te komen. Sungguh kami mengucap syukur Tuhan punya Allah seperti Engkau Tuhan. En wij zijn u werkelijk dankbaar, Heer, dat we God hebben zoals u. Yang masih memelihara hidup kami Tuhan. Die nog voor ons leven zorgt. Sungguh Tuhan, kami bersyukur Tuhan. Werkelijk, Heer, we zeggen dank. Allah tidak akan pernah tinggalkan kami. U bent een God die ons nooit zal verlaten. Kami serahkan ibadah ini Tuhan. En wij geven deze dienst over, Heer. Dari awal, Van het begin, pertengah, het midden, sampai akhirnya Tuhan. tot het einde, Heer. Biarlah namamu yang tetap boleh kami tinggikan. En mogen alleen uw naam verhoogd worden. Biar namamu saja Tuhan yang boleh kami agungkan di tengah-tengah ibadah En ini dat we uw Tuhan. naam mogen verhogen hier in ons midden. Bukan siapa kami Tuhan, En niet om wie we zijn, Heer, tapi siapa Engkau maar Tuhan. wie u bent. Kami menyembah Engkau, We willen u aanbidden, meninggikan namamu uw Tuhan. naam verhogen. Karena Engkau Raja di atas segala raja. Want u bent de koning der koningen. Berikan kami damai sejahtera Tuhan. Geef ons uw vrede, Sukacita Vader. daripada Engkau En Tuhan. blijdschap van u, Heer. Biar ibadah ini Tuhan En mogen we deze tidak berlalu dienst, begitu saja Tuhan. Heer, niet zomaar voorbij Kami gaan. beroleh sesuatu yang baru Tuhan. Maar dat we ons nieuws mogen ontvangen. Biarlah Tuhan En mogen het zo zijn, Kau Heer. hadir di tengah-tengah ibadah ini. Dat u aanwezig wilt zijn in deze Kau dienst. hadir di tengah-tengah kehidupan kami. Wees aanwezig in ons Biar leven. hidup kami Tuhan Door ons leven, boleh Heer. menjadi berkat Tuhan. De zegen mag zijn. Dimanapun kami berada. Waar we ook zullen zijn. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami akan mulai ibadah ini. We zullen deze dienst beginnen. Dalam satu nama. In één naam. Bapa Tuhan dan Juru Selamat kami. Vader, onze Heer en onze Heiland en Verlosser. Amin. Amen. Siap puji Tuhan. Ayo kita bangkit berdiri ya. Laten we opstaan.
Kau selalu melindungi kami, Tuhan. Oleh karena itu Tuhan, ajar kami untuk tetap setia kepada Engkau, melakukan kehendak-Mu. Kami yakin Tuhan, Engkau sudah melihara kami sampai saat ini Tuhan. Sungguh kami amat sangat mengucap syukur. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapak. Amin. Silakan duduk. Terima kasih. Kita akan memberikan persembahan. Sebesar 147. Pembelian terbaik. Bisa lebih? Nog meer? Saya minta itu aja bisa berdoa buat Kita berdoa. Laten we bidden. Tuhan, terima kasih Heer, dank u wel buat kasih penyertaan-Mu Bapa voor uw liefde en uw untuk hari nabijheid. ini. Voor vandaag. Kiranya Tuhan, En mogen kami Heer, akan memberikan yang terbaik Tuhan. dat het beste wat Biarlah we Bapa, Heer. apa yang kami persembahkan En mogen dat wat we offeren, dapat berkenan di hati-Mu dan menjadi pekerjaan-Mu Tuhan, voor uw werk, untuk dapat Heer. menjadikan gereja kami kasih Kristus Tuhan, untuk tetap selalu kuat Tuhan. Karena Engkau yang selalu memberkati gereja kami Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus. Berkati juga Tuhan untuk jemaat-Mu yang belum bisa memberikan. Aku percaya Tuhan, Engkau yang akan selalu menyiapkan semua berkah melimpah untuk kami Tuhan. Terima kasih Bapa, di dalam nama-Mu kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan membeli. Ada 3 ya ini ya.
kagumi caramu mencintaiku. Kau ada di cerita proses hidupku. Di titik terendahku kau hadir dan mengangkatku. Ku tahu kau tak menyerah akan hidupku. Caramu mencintaiku, kau ada di cerita proses hidupku. Di titik terendahku kau hadir untuk mengangkatku. Ku tak menyerahkan hidupku. Caramu mencintaiku, kau ada di cerita proses hidupku. Di titik terendahku kau hadir untuk mengangkatku. Ku tahu kau tak menyerah akan hidupku. Tak terbatas kuasa-Mu, tak terduga cara-Mu. Kau yang kuandalkan di setiap langkah hidupku. Tak terbatas kasih-Mu, tak terduga cara-Mu. Kau yang ku percaya di segala musim hidupku. Caramu mencintaiku, kau ada di cerita proses hidupku. Di titik terendahku kau hadir untuk mengangkatku. Ku tahu kau tak menyerah akan hidupku. Kagumi caramu mencintaiku, kau ada di cerita proses hidupku. Di titik terendahku kau hadir untuk mengangkatku. Kau tak menyerah akan hidupku. Tak terbatas kuasa-Mu, tak terduga cara-Mu. Kau yang kuandalkan di setiap langkah hidupku. Tak terbatas kuasa-Mu, tak terduga cara-Mu. Kau yang ku percaya di segala musim hidupku. Mari kita beri tepuk tangan. Isaiah. Selamat datang bagi setiap saudara-saudara yang hadir saat ini. Welkom voor alle broeders en zusters die aanwezig zijn. Stap op ijs. Ya. Ja. Selamat
Selamat datang bagi setiap saudara-saudara yang hadir saat ini. En welkom voor ieder die aanwezig is hier op dit moment. Dan juga selamat beribadah bagi saudara-saudara yang beribadah kita melalui online. En ook een gezegende dienst voor onze broeders en zusters die online meedoen. Dan saya harap kita yang ada di sini maupun di rumah masing-masing En ik hoop dat er ieder die hier aanwezig is, of iedereen in zijn eigen huis, dalam keadaan baik-baik, goede omstandigheden is, sehat-sehat, gezond en wel, tetap semangat, enthousiast blijft dan bersukacita di dalam Tuhan. en verblijft in de Amen. Heer. Amen. Tuhan. Prijs de Heer. Minggu lalu yang sudah saya sampaikan, En vorige week heb ik al doorgegeven. hari ini firman Tuhan akan dibawakan oleh Bapak Pendeta Maringka. En vandaag zal het woord van God doorgegeven worden door onze broeder voorganger Pak Marinka. Selamat datang Pak Maringka, Welkom Pak Marinka, bersama dengan Ibu samen met zijn vrouw. dan diantar juga oleh siapa? Ya, Pak Jantje. Jantje. En ook gebracht is hier door Pak Jantje. Ya Tuhan. Prijs de Heer. Kita beri tepuk tangan untuk We kemuliaan. Dan saya percaya kita akan diberkati melalui sharing firman Tuhan. Ik geloof dat we gezegend zullen worden door het delen van Gods woord. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Nah, seperti kita katakan hari ini adalah hari Bapak. En zoals we weten is het vandaag Vaderdag. Saya kapan itu udah lewat ya hari Ibu bulan Mei. Moederdag was in de maand mei. Sekarang hari Bapak. En nu is het Vaderdag. Untuk itu saya ingin mengucapkan selamat bagi semua bapak-bapak yang ada di sini En daar wil ik alle vaders feliciteren met vandaag. maupun yang sedang mengikuti ibadah kita melalui online. En ook voor degenen die online meedoen. Alkitab katakan dalam Amsal 23 dan ayat 24. De Bijbel zegt in Spreuken 23 en dan vers 24. Amsal 23 ayat 24. Vers 24. In Psalm 23. Oh, Spreuken 23. Ayah seorang yang benar akan bersorak-sorak, yang memperanakan orang-orang yang bijak akan bersuka cita karena dia. En mogen. 24. Kalau enggak di situ 25 atau 24. Spreuken 23 toch? Ja, dan is het bij ons vers 5 of de 24. Dus de vader van de rechtvaardige verblijdt zich zeer. Iya, itu benar. Wie een wijze verwekt. 23 vers 24. Ja. Maar dan is het, de vader van de rechtvaardige verblijdt zich zeer. Wie een wijze verwekte, verheugt zich voor hem. Amin. Amen. Dalam terjemahan yang mudah dibaca, In de vertaling die makkelijk te lezen is. ikuti saja karena nggak Ya. ada. Ayah orang baik sangat berbahagia. Een goede vader is werkelijk gelukkig. Anak yang bijak membawa sukacita baginya. En een wijs kind brengt blijdschap voor hem. Ayah yang baik itu En de goede vader, terjemahkan dalam bahasa Inggris, dat is in het Engels vertaald. the father of righteous. Dus de father of righteous. Jadi bapak yang benar, Dus de werkelijke vader. bukan hanya baik tapi dia harus benar. Dus de rechtvaardige vader. Haleluya. Itu akan bersukacita, Die zal verblijd zijn. bahkan dia senang kalau punya anak yang bijaksana. En hij is erg blij als hij een wijs kind heeft. Ya, kita mau berdoa untuk bapak-bapak ini. We willen bidden voor de vaders. Jadi yang merasa bapak kalau makin berdiri. Dus degene die zich vader voelt, die vragen om op te staan. Haleluya. Halleluja. Kalau bapak juga bapak. En ook de toekomstige vaders, maakt ook niet uit, gaat even staan. Haleluya. Halleluja. Dan saya minta anak-anak yang doain bapak-bapak. En ik vraag aan de kinderen om voor de vader te bidden. Jadi saya cello Dus ik vraag cello dalam bahasa Belanda. in het Nederlands. Haleluya. Halleluja. Dan Elin dalam bahasa Indonesia. Halleluja. Jadi artinya bukan diterjemahkan tapi dia pakai bahasa Belanda. Ada mikrofon. Betekent dat het niet vertaald zal worden. Oke. Jadi berarti saya juga didoakan kan? Ja, tuurlijk. Maar ik word ook voor gebeden. Iya, bapak-bapak. Mulai apa cara dulu dong? Oke, jemaat sekalian mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Kuasa, sekarang adalah hari raya Tuhan. Sekarang kami sebagai anak-anak ingin berterima kasih karena sudah dikaruniakan Bapak-bapak yang telah membesarkan kita maupun Bapak-bapak yang telah kita pertemukan di negeri asing ini Tuhan. Kami bersyukur Tuhan karena dengan bimbingan Bapak-bapak di sini, saya sendiri dan anak-anak di sini dapat bertumbuh menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan, yang selalu memegang kata-kata Tuhan dalam kehidupan kami sehari-hari. Tuhan
ini selalu sehat, selalu diberkati pekerjaannya, selalu beri kebijaksanaan dalam memimpin keluarga maupun dalam menjalani hidup Tuhan. Kami sebagai anak-anak tahu bahwa menjadi Bapak itu tidak mudah. Menjadi Bapak itu berarti harus selalu memimpin dan harus selalu bertanggung jawab Tuhan. Dan meskipun banyak sekali tantangannya, tapi kami bersyukur Tuhan bahwa Bapak-Bapak ini sudah mau memegang tangan kami Tuhan. Meskipun kami bukan anak kandung dari Bapak-Bapak sendiri, tapi Bapak-Bapak sudah ada dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Mohon dilanjutkan oleh saudara Cello. Laten we gaan bidden. Heer, dank u wel voor deze speciale mooie dag voor de vaderschap. Wilt u de vaders vandaag zegenen in deze zaal? Wilt u zorgen dat ze sterker worden in het geloof? Wilt steeds uw prijzen en uw zegeningen ontvangen. We danken allemaal voor deze mooie speciale dag. Wilt u hen blijven zegenen, Heer Jezus. Wilt u zorgen dat wij de volgende generatie een mooie generatie worden en dat we hun naam blijven voortzetten, Heer. Dank u, Heer. In Jezus naam heb ik gebeden, dankzij. De mannen nog even lekker gaan zitten, de vaders. Tolong dijabati tangan untuk bilang selamat dari Bapak, dari ibu-ibu, jabati tangan. Selamat Bapak. Terima kasih. Kasih kado dan Sebentar ya. kasih kado dan Selamat hari Bapak. Iya. Selamat Bapak. Terima kasih doanya. Baru mau berantem kita. Selamat. Siap-siap. Selamat aja. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Bu. Terima kasih doanya. Terima kasih doanya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Bapak Boys. Semua yang berdua kali ya. Ibu Yuyun bilang tadi, Ibu Yuyun zei net, kalau bapak-bapak yang saat ini hari Bapak, en nu vandaag omdat het Vaderdag is, ibu-ibu semua selamatinya banyak. moeten al die moeders, zo heel veel moeders, moeten ze allemaal gaan feliciteren. Karena maaf bicara memang di gereja kita lebih banyak kaum ibu. Want bij ons in de kerk zijn, ja sorry, zijn er meer vrouwen. Nah, waktu moeders dah, Betul, ya moeders bapak-bapaknya cuma segelintir yang kasih. Er was alleen een paar mannen die er waren. Tapi memang saya harus kasih tahu ya, keberhasilan bapak-bapak juga itu karena andil daripada ibu-ibu. Amen. Ik wil zeggen, het succes van de vaders ook door het aandeel van de moeders. Amen, hè? Haleluya. Jadi bapak-bapak harus berterima kasih dengan ibu-ibu ini. Dus de mannen moeten ook dankbaar zijn aan al deze moeders en vrouwen. Maaf, saya koreksi, bukan ibu-ibu dengan istrimu. Kalau ibu-ibu banyak kan nanti dipikir wah ibu yang Met mana. jullie vrouwen, dus niet met alle moeders, maar met jullie vrouwen. Karena istrimu itu dikasih Tuhan. Want die vrouw is gegeven door de Heer. Haleluya. Haleluya. Nah, jadi saya percaya bapak-bapak hari ini diberkati. Dus ik geloof ook dat de vaders vandaag gezegend zijn. Tuhan. Kijk, Cuman bedanya het enige verschil is, waktu moedersdag, toen het moedersdag was, walaupun bapak-bapak yang jabat tangan cuma sedikit, ondanks dat er maar weinig vaders of mannen waren die de hand schudden, tapi ibu-ibu dapat pujian
nyanyian dari Eileen. Kali ini kita nggak dapat. Maar de moeders hebben natuurlijk een lofzang ontvangen van Eileen, maar vandaag is dat er niet. Tapi dia doain kita. Maar zij heeft voor ons gebeden. Amen. Amin. Amen. Saya akan masuk pengumuman. Ik ga verder met de mededelingen. Rabu tanggal 19 Juni Woensdag 19 juni kita ada acara tengah minggu melalui Zoom meeting jam 7:30. hebben we een doordeweekse dienst via de Zoom meeting om 7:30 'avonds. Saya rasa itu saja pengumuman yang bisa saya sampaikan. En tot zover de mededelingen. Ada satu lagi. Eentje nog, zelfgroep. Zelfgroep. Oh iya, sorry. Ada sel group minggu depan. Volgende week zondag is er een celgroep na de dienst. Itu di rumahnya Steffi Thuis bij Steffi. setelah kebaktian. Dus na de dienst voor de Nederlands Itu sprekenden. bahasa Belanda. Dus Nederlands sprekenden. Jadi tidak dicantumkan jamnya, berarti dari jam dari habis kebaktian sampai malam itu. Ja, nou setelah. Ja, zondag. Altijd gezellig, maar altijd laat thuis. Altijd laat thuis. Puji Tuhan. Wij spelen. Saudara Johan sudah membuat itu apa? Contoh formulir untuk setiap koordinator bisa tulis laporan. En Pak Johan heeft een formulier gemaakt voor alle hoe heet het, coördinatoren om een formulier in te vullen. Terima kasih Pak Johan. Dankjewel Pak Johan. Jadi tolong bukan untuk ini taruh apa bungkus kacang, tapi harus ditulis gitu ya. Dus het is niet om uw pindaatjes in te verbergen, maar gewoon om in te vullen. Mari kita satu dalam doa. Laten we worden ingebed. Bapa dan surga, dalam nama Yesus saat ini kami datang kepada Engkau Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus, op dit moment komen we tot u. dengan segala keberadaan kami dan kerendahan hati kami Tuhan. Met al onze omstandigheden en een nederig hart, Heer. Kami tahu dan kami sadar bahwa Engkau adalah Allah kami yang dahsyat dan luar biasa. Wij weten en we zijn ervan bewust, Heer, dat u onze overweldigende, buitengewone God bent. Saat ini kami ada sebagaimana kami ada oleh karena kasih-Mu. En op dit moment zijn we hier zoals we nu zijn, alleen door uw liefde. Bahkan saat ini Tuhan kami ada dalam rumah-Mu En op dit moment, Heer, zijn we in uw huis. untuk memuji dan besarkan nama-Mu Om uw naam te loven en groot te maken. melalui puji-pujian yang sudah kami naikkan Tuhan. Via onze lofzangen die we al tot u hebben opgebracht. Dan saat ini sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu En op dit moment, Heer, zullen we gaan luisteren naar uw woord. yang akan disampaikan oleh hamba-Mu Bapak Pendeta Maringka. Die doorgegeven worden door uw dienstknechtbroeder, voorganger Marinka. Biarlah Kau mengurapi hamba-Mu ini Tuhan. En Heer, mogen u deze dienstknecht zalven. Saat dia menyampaikan isi hati-Mu ini Tuhan. Op het moment dat hij het inhoud van uw hart zal doorgeven. Kami yang mendengar dan menerima firman-Mu. En wij die luisteren en zullen ontvangen dit woord. Kami terima dengan hati yang penuh sukacita. Wij ontvangen dit met een hart vol dankzij, vol blijdschap. Bahkan kami pulang membawa jawaban, membawa damai sejahtera En we gaan naar huis, Heer, met uw antwoord en met uw vrede. melalui firman-Mu ini Tuhan. Via dit woord van u, Heer. Dan beri roh kesatuan dengan penerjemah di dalam menyampaikan firman. En geven de eenheid van geest met de vertaalster en het doorgeven van uw woord. Kami percaya firman ini juga memberi jawaban dan peneguhan bagi kami. En we geloven ook dat dit woord, Heer, een antwoord op een bevestiging zal geven voor ons. Juga kekuatan kepada setiap kami yang mendengar dan menerima firman-Mu. En ook kracht, Heer, voor ieder die dit woord zal ontvangen en daarnaar zal luisteren. Di tempat ini maupun melalui online. Hier op deze plaats of online. Berkati kebaktian anak-anak sebentar Tuhan. En zegen zo ook de kinderdienst, Heer. Berkati siapapun yang mengajar anak-anak ini. En zegen ook degene die zal onderwijzen. Sehingga anak-anak ini pun akan bertumbuh dewasa. Zodat deze kinderen zullen opgroeien in volwassenheid. Mengenal secara pribadi siapa Tuhan mereka. En persoonlijk en heerlijk zullen kennen. Bahkan akan melayani-Mu ya Tuhan. En u zullen gaan dienen, Heer. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Shalom. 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 Puji Tuhan. Prijs de Heer. Terima kasih bisa berjumpa lagi. Dank u wel dat we elkaar weer ontmoeten. Ya, belum bukas kamu. Oke, udah. Ja. Sudah kan? Ya. Kita berbuka. Chik, chik. Ja. Ja. Ya. Puji Tuhan, Prijs de Heer. saya baru pertama kali hadir ibadah bapak-bapak Father's Day di sini. Ik ben voor het eerst hier met jullie precies op Vadersdag. Tapi kalau di Amerika sudah sering. Maar in Amerika al regelmatig. Ya. Karena di sana kalau Father's Day begini yang melayani ibu-ibu semua. Want daar als het Vaderdag is, Saya dan nggak dienen tahu, alleen de makanya saya moeders. baru kali ini. En daar zeg ik ook, het is alleen van toevallig deze keer. Kalau Mother's Day, bapak-bapak yang melayani semua. Want als het moederdag is, dan zijn alle vaders die dienen. Nah, ini lain ya, puji Tuhan sama aja. En dit is anders. Maakt ook niet uit, het is allemaal gelijk.
kedatangan Tuhan, saya tidak khotbah mengenai father, bapak-bapak, Ik ga niet preken over tapi saya vaders, mau menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali sudah dekat. maar ik wil het hebben over de komst van de Heer die al Siapa dichtbij yang is. suka ikut seminar akhir zaman? Wie houdt er van een seminar van de eindtijd? Om daar mee te Ada doen. nggak? Yang suka ikut khotbah akhir zaman? Wie houdt er van preken over de eindtijd? Wie? Kan di YouTube kan banyak toh? Op YouTube zijn er toch 4, daar kunt u heel veel Ya, toh? kijken. Nah sekarang kita bicara Nu spreken we hidup orang Kristen over het leven van een christen. menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Gaande naar de komst van de Heer Bagaimana Jezus. kita sebagai anak Tuhan, Hoe moeten wij als kinderen sebagai van orang God, Kristen, als christen, bagaimana kita harus hidup? hoe moeten wij leven? Supaya kita berkenan, hidup kita berkenan kepada Tuhan. Zodat ons leven Amen. welgevallig is voor de Heer. Amen. Supaya dapati kita layak dan berkenan di hadapan Dia. En hoe kunnen wij dus ook waardig zijn ten opzichte van Hem? Ya, jawabannya ada di firman Tuhan. Het antwoord is in Gods woord. Kita akan membaca di 1 Petrus 4 We gaan het lezen in 1 Petrus 4, ayatnya yang ke-7 vers 7 sampai 11. tot en met 11. Ya. Saya membaca, Bapak Ibu memperhatikan bahasa Belanda dulu, baru saya bahasa Indonesia. Nou, ik zal het eerst in het Nederlands lezen en dan gaat Tamarinka in het Indonesisch lezen. Dus we gaan lezen uit 1 Petrus 4, vers 7 tot 11. Het christelijk leven. Het einde aller dingen is nabijgekomen. Kom dus tot bezinning en word nuchter, opdat gij kunt bidden. Heb bovenal bestendige liefde jegens elkander, want de liefde bedekt tal van zonden. Wees gastvrij tegen elkander, zonder morren. Dient elkander en ieder naar de genadegaven die hij ontvangen heeft als goede rentmeesters over de velerlei genade Gods. Spreekt iemand, laat het woorden zijn als van God. Dient iemand, laat het zijn uit als kracht door God verleend. Opdat in alles God verheerlijkt worden door Jezus Christus, aan wie de heerlijkheid is en de kracht in alle eeuwigheid. Amen. Amin. Bahasa Indonesia. Indonesisch. Hidup orang perikopnya. Zoals Di Alkitab saudara, hidup orang Kristen. het christelijk leven is de Ja. titel. Kesudahan segala sesuatu sudah dekat. Karena itu kuasailah dirimu dan jadilah tenang supaya kamu dapat. Tetapi yang terutama, kasihilah sungguh-sungguh seorang akan yang lain, sebab kasih menutupi banyak sekali dosa. Berilah tumpangan seorang akan yang lain dengan tidak bersungut-sungut. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Jika ada orang yang berbicara, baiklah ia berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman Allah. Jika ada orang yang melayani, baiklah melakukannya dengan kekuatan yang dianugerahkan Allah, supaya Allah dimuliakan dalam segala sesuatu karena Yesus Kristus. Ialah yang mempunyai kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Bapak Ibu yang Tuhan Yesus kasih, kita sudah membaca Broeders en zusters die de Heer lief heeft, we hebben het gelezen. kesudahan. Dus het einde aller Ja. dingen is al op wij gekomen. Apa artinya? En wat betekent dat? Kesudahan salah satu sudah dekat. Dat het einde aller dingen al nabij gekomen is. Maksudnya dunia yang kita hidupi, Dat betekent dat de wereld waarin wij di mana kita leven, diami saat ini waar akan we berlalu. wonen, waar we wonen, die gaat voorbij. Dan En Tuhan Yesus akan datang kembali. de Heer Jezus zal terugkeren. Amin. Amen. Nah untuk itu Bapak Ibu Saudara, apa yang kita harus lakukan? En daarom, broeders en zusters, wat moeten we Bagaimana doen? kita harus hidup? Hoe moeten wij leven? Menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Dus ja, dat we gaan zeg maar, naar de wederkomst van de Heer Jezus. Tuhan inginkan, En de Heer Jezus verlangt, Tuhan mau de Heer wil, supaya setiap dalam kehidupan kita, dat het ieder in het leven van ons, kita setiap mempergunakan setiap waktu yang Tuhan masih anugerahkan kepada kita. dat we elke tijd nuttig gebruiken die de Heer ons nog geeft. Setiap hari, Elke dag, setiap jam, elk uur, setiap waktu yang Tuhan masih anugerahkan, kita pergunakan itu untuk mempermuliakan nama. en in elk moment die de Heer ons nog geeft, dat we dat nuttig gebruiken tot verheerlijking van de naam des Heeren. Amin. Amen. Bagaimana caranya? En hoe doen we dat? Kita telah membaca tadi We hebben net gelezen 1 Petrus 4, in 7 sampai 1 11. 7 tot en met 11. Kita akan melihat ada 3 poin yang harus kita lakukan. En we zullen zien dat er 3 punten zijn die we moeten doen.
supaya Tuhan dapati kita hidup berkenan kepada Dia. Zodat we de Heer ons zal vinden dat we welgevallig leven voor Yang Hem. pertama kita baca ayat yang ke-7. Het eerste wat we lezen Baca sama-sama. in 2, vers 3 7 bahasa Indonesia. in het Indonesisch gezamenlijk lezen. Ya, yang pertama Dus het eerste is, yang harus kita lakukan wat we moeten doen, menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Yang pertama, dus gaan naar de wederkomst van de Heer mengoreksi Jezus. diri kita. Dat is Koreksi diri kita. onszelf corrigeren. Introspeksi. Dus introspectie, onszelf corrigeren. Sudah benar. Zijn we al welgevallig? Is ons leven al welgevallig voor de Heer? Sudah menjadi garam. Zijn we al het zout? Sudah jadi terang. Zijn we al het licht? Jangan lihat orang lain. Kijk niet naar een ander. Jangan koreksi orang lain. Ga niet- Koreksi diri kita. Ga niet een ander corrigeren, maar corrigeer jezelf. Amin. Amen. Jangan lihat-lihat orang. Kijk niet naar mensen. Kita lihat orang itu dosanya. Periksa diri kita. Kijk niet naar de zonde van andere mensen, maar onderzoek jezelf. Bagaimana caranya? En hoe doen we dat? Menguasai diri kita. Om tot bezinning te komen, zo over jezelf te heersen. Penguasaan ini sangat penting bagi kita sebagai anak-anak Tuhan, orang Kristen. Zelfbeheersing is heel belangrijk voor ons Sebab als ini kinderen adalah van God. satu buah roh di dalam Galatia 5. Want dat is een van de gaves van de geest, zeg maar, als we in Galaten 5 Baca lezen. dulu Galatia 5, Laten ayat we, 22-23. laten we even lezen in Galaten 5. Ya, buah-buah roh yang pertama itulah kasih, Dus de eerste sukacita, vrucht van de geest is liefde en blijdschap, damai sejahtera, vrede, kesabaran, geduld, kemurahan, ja, dus langmoedigheid, kebaikan, goedheid dan en, kesetiaan. Amin. en trouw. Amen. Terus bagi Anda semua ya. En dan gaat het verder. Kelemah lembutan, penguasaan diri, tidak hukum, tidak ada hukum yang Dus menentang. zachtmoedigheid, zelfbeheersing, er is geen wet. Ya, yang salah satu di antaranya En een van die ya, dingen menguasai diri. is zelfbeheersing. Bagaimana caranya? En hoe doen we dat? Kita bisa mengendalikan diri kita masing-masing. We kunnen onszelf niet Kuasai diri controle kita, houden. kita bisa kendalikan diri kita. Dus we moeten onze zelfbeheersing hebben. We kunnen onszelf niet controleren. Sudah betul hidup kita di hadapan Is ons suami. leven al goed voor de Heer? Sudah betul hidup kita di hadapan suami. Is ons leven al goed zo voor de Heer? Sudah benar hidup kita di Of voor hadapan onze man istri. of voor onze vrouw, is ons leven al goed ten opzichte van hen? Sudah benar kita di hadapan anak-anak kita. Is het al rechtvaardig ten opzichte van onze kinderen? Amin. Amen. Tadi apa tadi? Bapak-bapak punya anak apa itu tadi? Net van Anak yang punya apa? net de vaders die kinderen hebben. Tadi kan dibaca. Ja, het is net gelezen dat we wijsheid moeten hebben. Pieter Samen, wijsheid. Sudah betul. En is dat al zo? Sudah benar hidup kita di tetangga-tetangga kita. Is ons leven al rechtvaardig voor onze buren? Sudah benar pelayanan kita di dalam pelayanan. Is onze bediening al rechtvaardig in onze bediening? Periksa diri kita. Dus onderzoek jezelf. Menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Gaande naar de wederkomst van de Periksa Heer. diri kita. Dus onderzoek jezelf. Penguasaan diri sangat penting. De zelfbeheersing is heel belangrijk. Seperti orang yang membawa kendaraan, membawa mobil, Zoals iemand die in een auto rijdt, harus memperhatikan dengan teliti die moet heel goed opletten, dan sungguh-sungguh serieus, supaya tiba di tempat tujuan dengan Zodat- tidak halangan apapun. zodat hij veilig en wel aankomt op de plaats van de Amin, stemming. saudara. Amen, broeders en zusters. Tuhan mau sebagai anak-anak Tuhan, En de Heer wil dat wij als sebagai kinderen van orang God, Kristen, als christenen, kita mengendalikan hidup kita yang benar di dat hadapan we Tuhan. onze leven onder Membawa controle keluarga hebben. kita benar di hadapan Tuhan. En dat ons leven rechtvaardig is ten opzichte van God. Amin. Amen. Yang kedua, Het tweede, dan ayat 7 tadi, sudah Dus suatu vers sudah dekat, karena itu kuasai dirimu dan jadilah tenang. Ya, ayat 7 kita baca tadi. Coba Petrus en wordt rustig, staat in het Indonesisch, bij ons staat wordt nuchter. ayat 7. Dus vers 7. Ya, kesudahan adalah sesuatu sudah dekat, karena itu kuasai dirimu dan jadilah tenang. Dus de einde der dingen Yang is pertama kita bijgekomen. kuasai diri kita. Dus het eerste moet je tot bezinning komen, zelfbeheersing. Yang kedua jadilah. En het tweede, daar staat in het Indonesisch rustig, bij ons staat nuchter. Dus Apa maksudnya Pak Pendeta? en wat wordt daarmee bedoeld, broeder voorganger? Kalau kita tenang dalam menghadapi apapun, Als wij dus allerlei dingen ya, dalam meemaken situasi apapun, en
als wij rustig zijn in welke situatie ook zijn, wat we ook dalam meemaken. keadaan tenang, Dus in de rustige situatie, kita nuchter, menghadapi apapun. dan kunnen we alles Kita bisa meemaken. menyelesaikan dengan baik karena kita dalam keadaan tenang. Dan kunnen we dat rustig goed afsluiten, omdat we in een rustige, nuchtere situatie zijn. Amin. Amen. Kalau kita hidup kita tenang, En als we segala dus sesuatu rustig kita bisa leven, selesaikan dengan baik. als wij niet rustig leven, dan zullen we iets niet goed op kunnen lossen. Amin. Amen. Ya. Jadi yang pertama kita kuasai diri kita. Dus de eerste is zelfbeheersing, Supaya kita bisa jadi tenang. zodat we rustig kunnen worden. Dan En ayat yang terakhir ini dikatakan supaya kita bisa opdat wij gij kunt bidden. tenang. Ini bukan berarti kalau ke gereja jangan kedengaran, kalau jalan pelan-pelan saja. Dus rustig betekent niet als we naar de kerk gaan dat we gewoon langzaam lopen. Kalau memuji Tuhan nggak usah bersorak-sorak. En dat we de Heer loven, dat we niet hoeven te jubelen. Kalau berdoa nggak usah kedengaran. Berdoa dalam hati saja. En als we bidden, hoeven we niet te luid te bidden, want gewoon maar binnen Maksud mijn hart. Tuhan. Maar de bedoeling Jadi van de kita tenang. Heer is, dus Supaya wordt dalam rustig. menghadapi apapun, menghadapi masalah apapun, kita bisa menyelesaikan dengan baik. Wat de Heer bedoelt is, word rustig in dat wat je meemaakt, wat je ook allemaal mee moet maken, dat je het goed kan oplossen. Amin. Amen. Pertama kita kuasai diri kita, yang kedua jadi tenang. Ten Yang eerste tot ketiga, bezinning komen en nuchter supaya worden. kamu bisa En het derde is zodat je kunt bidden. berapa jam kita berdoa di hadapan Tuhan? Hoeveel uren bidden wij voor de Heer? Bagaimana kehidupan doa saudara? Hoe is uw gebedsleven? Menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Gaande naar de wederkomst van de Heer. 1 jam Een uur? setiap hari, Elke dag? atau mau makan saja? Of alleen als u gaat eten? Makan pagi, makan siang. Het ontbijt, de lunch en de diners. Tuhan mau supaya kita menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali kita punya kehidupan doa. En de Heer wil dat gaande naar de Amen. wederkomst, dat we wil die Ya, hebben dat we supaya dapat kita gebedsleven hebben. berkenan kepada Dia. Zodat wij rustig voor hem kunnen zijn. Oh, zodat we welgevallen voor hem kunnen zijn. Yang pertama, Het eerste kita harus kuasai diri kita. is je moet tot bezinning Jadi komen tenang dan Rustig bisa worden. berdoa. en dat je kunt Yang bidden. kedua, Het tweede, apalagi yang perlu kita lakukan wat moeten we ook doen? menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Gaande naar de wederkomst van de Sebagai Heer. anak-anak Tuhan, Als kinderen van God sebagai orang Kristen, en als christen, ayat 10 kita baca. vers 10 lezen we. Ayat 10. Vers 10. Bahasa Belanda dulu. Vers 10 lees ik dan eerst in het Nederlands. Dien elkander en ieder naar de genadegave die hij ontvangen heeft als een goede rentmeester over de velerlei genade Gods. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh dari tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Amen. Yang kedua, Het tweede is, saudara perhatikan ayat ini. let u goed op deze vers. Ini bukan sekedar anjuran, Dit is niet zomaar een ini aansporing, perintah maar dit is een gebod dari Tuhan. van de Heere God. Sebab sebagai anak-anak Tuhan sudah waktunya kita untuk melayani, saling melayani. Want als kinderen van God is het al de tijd dat we gaan dienen, elkaar gaan dienen. Jangan mau dilayani saja. Laat het niet zo zijn dat u alleen maar Jangan gediend mau wil worden. dikunjungi saja. Laat het niet zo zijn dat u alleen maar Hanya mau bezocht wil didoakan worden. terus. Of dat er alleen maar voor u gebeden Sudah wordt. waktunya Want nu is het de tijd, sebagai anak-anak Tuhan. als kinderen van God, Menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali sudah waktunya kita saling melayani. gaan naar de wederkomst van de Heer Amen. Jezus, dat wij hem Saling blijven dienen, elkaar memperhatikan. dienen, elkaar aandacht schenken, Saling mendoakan. voor elkaar bidden Jangan maunya dilayani terus. en niet alleen maar doorgediend willen worden. Bagaimana caranya, Pak Pendeta? En hoe doen we dat, broeder voorganger? Ayat 8, kita baca ayat 8. Vers 8 lezen we. Dat is Nederlands, ja. Het bovenal bestendige liefde jegens elkander, want de liefde bedekt tal van zonden. Ya, tetapi yang terutama, kasihilah sungguh-sungguh seorang yang lain, sebab kasih menutupi banyak sekali dosa. Bapak Ibu yang Tuhan Yesus kasihi, En broeders en zusters, kita melayani wij dienen karena kita membalas kasih Tuhan. en wij vergelden eigenlijk de liefde van Amen. God. Amen. Karena kita ingin membalas kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Omdat we vergelden willen de goedheid des Heer in ons leven. Saudara melayani karena jadwal dari gereja, En u dient niet alleen maar vanwege de rooster van de kerk, karena ditugaskan oleh pendeta. of omdat uw voorganger u die taak heeft gegeven. Satu waktu saudara bisa meninggalkan pelayanan ini. Want het zal nooit zo zijn dat we die bediening kunnen verlaten. Pelayanan kita tampak didasari oleh kasih. Pelayanan kita tampak didasari oleh kasih. Want als onze bediening niet is bevestigd op de liefde, dan zouden we hem zo kunnen verlaten. Percuma. Dan is het voor niets. Amin. Amen. Saudara melayani karena dijadwal
Want u dient dan omdat u ingeroosterd bent. Ada mereka bilang oh lagi hujan, lagi hujan, jadi nggak bisa ke gereja. Dan zijn er mensen die Nggak bisa zeggen van, melayani. oh, maar het regent dus ik kan nu naar de kerk en dan kunnen ze dus niet dienen. Tapi selalu melayani, membalas kebaikan Tuhan, Maar we moeten dus dienen Kasih vanwege de Tuhan. goedheid van de Heer. menghadapi masalah apapun. En welke probleem u ook meemaakt. Mungkin itu finahan, saudara melanggar dengan pasti. Oh, misschien dat u bespot wordt, maar u moet een stap nemen in de liefde. Saudara melayani karena membalas kebaikan Tuhan. En dat u dient vanwege de blijheid. Saya memimpin satu lembaga, En ik dien een organisatie. namanya pelayanan penjara. En het heet een bediening zeg maar, voor de Saya gevangenen. bersyukur Tuhan beri pelayanan itu kepada kami. En ik ben dankbaar dat de Heer mij die Dan bediening sudah heeft mau gegeven. 33 tahun sampai hari ini. En dan is het al 33 jaar lang dat ik dat doe, tot vandaag de dag. Saudaraku yang Tuhan Yesus kasihi, Geliefde broeders en zusters die ik lief heb in mereka de bilang Heer sama Jezus. saya, Pak Maringka itu kan orang jahat. En ze zeggen dan, ja Pak Marinka, dat zijn toch slechte mensen? Buat apa? Waarom? Melayani mereka. Waarom moet u hen Biarin aja dienen? itu orang jahat. En laat ze maar, het zijn toch slechte mensen. Saudara dengar baik. Broeders en zusters, luister goed. Tidak ada satu orang penjahat pun yang mau ditangkap masuk penjara. En er is geen ene slechte man die Tidak gepakt wil worden seorang om de pun yang mau gevangenis in te masuk gaan. penjara walaupun dia penjahat. En wij die bijvoorbeeld de gevangenis in willen gaan, ondanks dat ze slechte mensen zijn. Saudaraku yang Tuhan Yesus kasihi, Geliefde broeders en zusters die ik lief heb in de dia Heer. ingin menyekolahkan anaknya. Ze willen hun kinderen onderwijzen. Tidak punya uang En ze hebben geen geld. untuk bayar uang muka. En om het geld te geven, hoe? Di Belanda nggak pakai uang muka bisa sekolah. Borggeld. Ja, borggeld kunnen ze niet geven aan Belanda de kan udah voorschot. nggak pakai di sini nggak perlu uang muka. Nee, hier heb je geen borg nodig voor school. Tapi di Indonesia harus pakai uang muka. Maar in Indonesië moet je borg betalen. Ja, voorschot. Khilaf. Dia khilaf. Vergeet. Dia mencuri. Dat is stelen. Dia merampok. En ze roven. Tangkap dia masuk penjara. En ze pakken hem op en ze doen hem in de gevangenis. Kita bilang ini penjahat. En dan zeggen ze dat is iemand die slecht is. Saudaraku yang Tuhan Yesus kasihi, kami 33 tahun sampai hari ini. Geliefde broeders en zusters. Kalau kami tidak setia melayani, Ik ben al 33 jaar trouw. kalau kami tidak setia melayani penjara, Als ik niet getrouw zeg maar de gevangenen dien, kami menghalangi tangan Tuhan dan belemmeren wij eigenlijk de yang hand des ingin menyambut Heeren mereka. die hen wil bereiken. Dua roh tadi kita baca kesetiaan. We hebben net gelezen ook over trouw. Di dalam kesetiaan itu ada kemurahan Allah dalam hidup. Want in die trouw zit ook de genade of de goedheid des Heeren, ook in ons leven. Saya ini sampai imigrasi Amerika bilang begini, uang you banyak sekali. En de Amerikaanse immigratie heeft gezegd, je hebt zoveel geld. Saya setiap tahun ke Amerika. Elk jaar ga ik naar Amerika. Kami berangkat dari Indonesia kemarin 14 Januari. En we zijn vanuit Indonesië vertrokken op 14 1 bulan januari. di California. Een maand in Californië. Kami menuju ke Denver, Colorado. En we zijn dan naar Denver, Saya cerita Colorado saja, Mas geweest. Surya lihat itu di kaki saya lihat. Ik vertel het alleen maar zodat u dat zo kunt zien. Dari Denver, Colorado kami menuju ke Boston. Van Denver, Colorado naar Boston. Maksudnya begini, saya 1 bulan di California itu Dus ik was een maand in tiap Californië. minggu khotbah. Elke zondag preken. Ulang tahun saya yang ke-81, Mijn 81ste verjaardag. 3 gereja bikin kue tart. Happy birthday. 3 kerken hebben een happy birthday taart gemaakt. 80 umur saya baru 81. En ik ben 81 jaar dus. Dari Denver kalau kami menuju ke Boston. Van Denver itu Denver naar Boston. 4 gereja dia melayani 2 minggu di sana. Dus 4 kerken daar, heb ik 2 weken lang Ya, gediend. karena satu gembala di sana, wakil saya di Indonesia pelayanan penjara, jadi gembala di Denver. Namanya Anthony Wawar. Een van die vertegenwoordigers, die is ook een bedieningsrecht nu in Denver. 2 hari Minggu di Denver, 2 kami menuju weken ke in Boston. Denver. Toen ben ik naar Boston Di gegaan. Boston, kami Boston. menuju 1 minggu, kami menuju ke New York. Ben ik een week geweest en toen naar New York. Di New York 1 minggu, kami menuju ke Philadelphia. Een week in New York en toen naar Philadelphia. Pagi pelayanan di Philadelphia, sorenya di New Jersey. En 's morgens in Philadelphia en in de namiddag zeg maar in New Jersey. In die Dari New bediening. Jersey kami menuju ke dari Philadelphia kami menuju ke Texas. Van Philadelphia gingen we naar Texas. Dari Texas kami menuju ke Atlanta. En van Texas naar Atlanta. Atlanta kami balik ke California. En van Atlanta ging ik weer 2 terug naar hari Minggu di Californië. California. 2 weken in Californië. 1 Mei kami menuju ke Eropa. En 1 mei naar Europa, naar Nederland. Tanggal 3 besok kami kembali lagi ke Amerika. En de derde volgende maand zijn we gaan we terug naar Amerika. Kesudahan alam sudah makin dekat. Dus de einde der Heer is nabij gekomen. Pergunakan buat kita. De einde dingen zijn nabij gekomen. Dus gebruik de tijd die de Heer ons nog geeft. Amin. Amen.
Mereka bilang, Pak Maringka nggak capek di pesawat ke sana kemari. En ze zeggen, Pa Marinka, bent u niet moe van elke keer het vliegtuig hier en daar naartoe? Saudara dengar baik. Broeders en zusters, luister goed. Melayani Tuhan. Pasti Tuhan beri kekuatan. De Heer geeft u zeker kracht. Ya. Di penjara. Dus in de gevangenis. Pak Maringka ngapain bolak-balik ke penjara? En Pa Marinka, waarom moet u heen en terug naar die gevangenis? Saya ulangi. Ik herhaal het. Kalau kami tidak setia, apa yang Tuhan percayakan buat kami? Als wij niet getrouw zijn in die dingen die God ons heeft Kami toevertrouwd, menghalangi tangan Tuhan dan belemmeren we de hand des Heren untuk menjangkau mereka om hen te bereiken untuk datang kepada Tuhan. en tot de Heer te komen. Saya mau bilang buat saudara, lebih baik penjahat jadi pendeta daripada pendeta jadi penjahat. Amen. Ik zeg tegen u, het is beter dat u slecht mens een voorganger wordt dan een voorganger een slecht mens wordt. Mereka menginjil, dia bilang begini, rampok aja nggak takut, masa nginjil takut? En ze zijn aan het evangeliseren. Merampok aja nggak. Oh, roven zijn ze niet bang voor, maar evangeliseren zijn ze wel bang voor. Nee, justru nggak takut. Zijn ze niet bang voor. Ja. Bayangin saudara, Moet u zich voorstellen istri yang mau melahirkan, dat als een vrouw wil bevallen, nggak punya uang. ze hebben geen geld. Ke rumah sakit nggak bayar, nggak boleh masuk. En naar het ziekenhuis, als je niet kan betalen, mag je niet naar binnen. Puyeng cari kemana, dia lihat, dia curi orang punya. Dus wat ze hoofdpijn krijgen, ze vallen om te zoeken. En dan stelen ze het gewoon, dan roven ze Yang iemand. penting istri yang melahirkan di rumah sakit. Het belangrijkste als die vrouw maar kan bevallen in het ziekenhuis. Menyalahkan dia. En wie kan die persoon de schuld geven? Halleluja. Halleluja. Belanda enak gitu, masuk rumah sakit dulu. Kalau Amerika masuk rumah sakit dulu, urusan belakang. En in Nederland is het makkelijker, dan ga je gewoon eerst naar het ziekenhuis en alles wat geregeld moet worden, komt Indonesia achteraf. mesti bayar, kalau nggak bayar nggak bisa masuk. In Indonesië en overal moet je betalen, anders ga je niet naar binnen. Tangkap dia sama polisi. En dan word je opgepakt door de politie. Kami melayani. Kami baru nyanyi udah menangis. En ik dien, Narapidananya, karena mereka siapa yang mau masuk penjara? en ik ben er aan het dienen en we zijn alleen maar aan het zingen, dan gaan ze al huilen, want ja, wie wil uiteindelijk die gevangenis in? Ada seorang Kristen, Er is een christen istrinya pembantu di satu keluarga. en die vrouw, dat is een hulp zeg maar, bij een gezin. Kebetulan keluarga ini pelayanan dengan kami juga di penjara. En toevallig was dat de gezin, zeg maar, die familie had ook een bediening samen met ons in de gevangenis. Istrinya pembantu di ini, dia telepon. En de vrouw van diegene die hulp, zeg maar, die heeft gebeld. Dia ingin telepon istrinya. En die wilde zijn vrouw bellen. Pada zaman itu di Jakarta ada box. Want in die tijd in Jakarta had je een box. Kasih 100 perak. Je geeft dan 100, Hallo, een munt van hallo. 100 en dan is het hallo, hallo. Tahu nggak? Orang Jakarta pasti tahu lah. Kennen Box de mensen uit telepon. Jakarta dat nog? Dus zo'n telefoon waar je moest betalen. Dia masukin, Dus je doet daar muntjes in nggak keluar. en dan komt er niks uit. Nggak bisa. Dan kon je niet Dia bellen. taruh lagi, En dan nog een keer muntjes erin. nggak bisa. En toch nog niet te Nggak ada lagi koin sama dia. 100 perak. 100 perak itu berapa euro itu? En toen hadden ze helemaal geen muntjes meer. Want hoeveel? 100 roepia's, hoeveel Saya aja steeds? nggak bisa Holland. Dus je kon dat niet vergelijken. 100 rupiah Indonesia. Ja, dus 100 roepia Indonesië is Dia eigenlijk... ambil lidi, dia korek-korek begini. Polisi tangkap. En die is dat dan? Ja, zo'n stokje. Houtstokje. Oh. Heel dun houtstokje. Oh, nee, zo'n heel dun houtstokje genomen. Is je bij aan het knappen Korek-korek geweest? begini. Die is er bij aan het duwen geweest. Ditangkap sama polisi. En toen is hij opgepakt door de politie. Masuk di penjara 3 bulan. En toen is hij 3 maanden in de gevangenis gestopt. Penjahat. Is dat een slechterik? Dia penjahat. Is dat een slechterik? Kami melayani penjara, kami tahu. Tidak ada seorang pun yang mau masuk penjara. Ik dien daar bij die gevangenis en ik kan het weten, want er is niemand die die gevangenis in Makanya wil. kami setia sampai hari ini. En daar ben ik getrouwd tot vandaag de dag. Layani mereka dalam penjara. En ik dien hen in de gevangenissen. Bro Ricky pernah melayani penjara wanita. En Fotonya broeder masih Ricky ada heeft ook een keer in de vrouwengevangenis een bediening gehad. Fotonya semua angkat tangan begini. En de foto's dat alle vrouwen hun hand opheffen. Karena mereka tidak yang mau masuk penjara. Omdat ze gewoon... Kami melayani mereka. En wij dienen hen. Mereka bilang, Pak Maringka ngapain bolak-balik? Ya, En ze zeggen, Pa Maringka, waarom wilt u toch elke keer weer heen en terug naar die jangan bukan gevangenis? ke penjara. Ya, Tuhan dia di jalan di atas air. En dan hebben ze verteld over de Heer Jezus, die wandelt over het water. Dia sikat gigi pakai tangan. En zij poetsen hun tanden met hun mond. Met Dia mandi itu pakai vinger. sabun. En niet met, ze douchen niet met zeep. Karena mau khotbah apa sama mereka? En wat wil je dan preken tot hen? Kita harus bawa sabun mandi. En wij moeten dus, doucheschuim meenemen, zeg Baru maar. kita bisa khotbah. En dan pas kunnen we preken. Amin. Amen. Saya melayani di Kediri. Ik dien in Selatan Kediri. Jawa Tengah. Dat is in Midden-Java.
Waktu mau keluar, Toen we daar naar weg wilden. kepala penjaranya panggil dulu Pak Maringka mau ketemu. En toen heeft hij de gevangenis geroepen van Pa Marinka, roep hem eerst hierheen. Pak Maringka maaf ya, En Pa Marinka, sorry. saya minta maaf. Ik zeg sorry. Saya ini Muslim. Ik ben een moslim. Di sini juga ada dari masjid dan melayani di sini. En hier zijn dus ook vanuit de moskee die daar dienen. Kalau orang Kristen datang dia bawa bingkisan, bawa ke anak-anak di dalam. En als de christenen die nemen altijd iets mee, ook voor de mensen daar binnen. Nah ini saya orang Islam. En ik ben een islamiet. Mereka melayani di sini, pulang minta duit lagi sama saya. En zij zeggen, ik dien daar en ik ga weg en dan vragen ze geld aan mij. Saudara, Broeders en kita punya zusters, kebanggaan, saudara. we hebben die trots. Nah itulah pelayanan kami. En daarom onze bediening. Mereka orang jahat, Ze zijn slechte mensen, saudara. Tapi kami melayani maar ik dien dengan hati yang tulus. met een oprecht hart. Amen. Kalau saudara bilang, kok saya boleh balik ke Amerika, saya balik ke Eropa. Als u zegt, u kunt heen en terug naar Amerika en ook naar Kita Europa, setia, dan zeg dengan ik, baik. dat is Tuhan getrouwheid. tidak berdapat utang dalam hidupmu dan hidupmu. Als je getrouwd bent, dan heeft de Heer nooit een schuld in uw leven. Tuhan Yesus bilang, ketika aku lapar, kau beri aku makan. En de Heer zegt, wees getrouwd, want dan geef ik u anders eten. Ketika aku haus, kau beri aku minum. En op het moment dat je dorst bent, dan geef ik u te Ketika punya drinken. tumpangan, kau beri aku tumpangan. En als je geen onderdak hebt, dan geef ik u onderdak. Ketika aku telanjang, kau memberi aku pakaian. En op het moment dat u naakt bent, dan geef ik u iets te kleden. Ketika dalam penjara kamu melawat aku. En daarom in de gevangenis, dan bezoek je Di mij. rumah sakit kamu mengunjungi aku. En in de ziekenhuis bezoekt u mij ook. Kita bilang, kapan kita lihat Tuhan Yesus di penjara? En toen heb ik gezegd, waarom zien we de Heer Jezus in de Kapan kita gevangenis? lihat Tuhan Yesus telanjang? En waarom hebben we de Heer Jezus naakt gezien? Kapan kita lihat Tuhan Yesus ada di rumah sakit? En wanneer hebben we de Heer Jezus in het ziekenhuis gezien? Matius 25 ayat 40. Maar Matthäus 25 vers 40. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, apapun yang kamu lakukan bagi sesamamu manusia yang paling hina, kamu telah melakukan yang untuk aku. Werkelijk, alles wat u doet voor de minst geringe mens, dat is net alsof u doet voor de Heer. Amin, saudara. Amen, broeders en zusters. Saudara memberi kepada orang yang bisa membalas kebaikan saudara, orang dunia lebih baik dari kita. Als u alleen maar geeft aan de mensen die u terug kunnen geven, dan zijn de mensen in de wereld beter dan ons. Saudara memberi kepada orang yang tidak bisa membalas kebaikan kita. Maar als je geeft aan de mensen die uw goedheid niet kunnen vergelden, Alkitab catat itu kita berikan untuk Tuhan. dan zegt de Bijbel ook, dan is het alsof je het voor de Heer doet. Biarlah pelayanan kita sungguh-sungguh En laat mulia. onze bediening werkelijk serieus zijn voor de Heer. Menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Dus gaande naar de tweede wederkomst van de Heer. Sudah waktunya kita untuk saling melayani, Het is al de tijd om elkaar te dienen, saling memperhatikan, elkaar aandacht te schenken, saling mendoakan. of voor elkaar te bidden. Amin. Amen. Yang ketiga, Het derde punt, apa lagi yang perlu lakukan menjelang kedatangan Tuhan Yesus? en wat moeten we nog meer doen gaande naar de wederkomst van de Heer Jezus? Ya. Mempergunakan waktu kesempatan yang Tuhan masih anugerahkan. Dus de tijd nuttig gebruiken die de Heer ons nog geeft in genade. Ayat 11. Vers 11. Ayat 11. In vers 11, spreekt iemand, laten het woorden zijn als Yang van dan God. 1 Petrus 4 ayat 11. Ja, dus 1 Petrus 4 vers 11. Spreekt iemand, laten het woorden zijn als van God. Dient iemand, laat het zijn uit kracht door God verleend, opdat in alles God verheerlijkt worden door Jezus Christus, aan wie de heerlijkheid is en de kracht in alle eeuwigheid. Amen. Amin. Amen. Jika ada orang yang berbicara, baiklah berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman. Dus als er iemand spreekt, laat het woord zijn als Gods woord. Tuhan mau menjelang kedatangan yang kedua kali kalau kita berbicara De Heer wil dat als we gaande gaan naar zijn wederkomst, dat wij spreken. harus seperti orang yang menyampaikan firman Allah. En het moet zijn als mensen die Gods woord doorgeven. Jangan seperti orang yang bawa gosip, En niet zoals mensen die roddelen, omong kosong, of lege praatjes hebben, ya. Bahkan fitnah. of zelfs belasteren. Saya punya kawan, saya khotbah di Atlanta. Ik heb een vriend, ik heb gepreekt in Atlanta. Ini beberapa tahun yang lalu saya mau khotbah di sana. Dus een aantal jaar geleden wilde ik daar Saya bilang preken. sama dia, Pak jemput saya di airport di sini. Ik heb Gate gezegd, ini. haal mij op bij de airport op die en die gate. Ah, Pak Maringka jangan panggil Pak dong. En toen zegt hij, Pa Marinko, roep mij niet aan met pa. Pak Maringka jangan mau kenal saya. Pa Marinka, alsof u mij niet wil kennen. Sahabat Pak Maringka khotbah di New Jersey, saya langsung leadersnya. En als u daar preekt in New Jersey, Sekarang dia dan ben ik songleader. Nou ja. sekarang dia gembala sidang di Atlanta. En nu is die voorganger in Atlanta. Dia baru 3 bulan melayani di Atlanta, minta pulang En hij is 3 maanden aan het dienen in Atlanta en hij vraagt om terug te keren. ke New Jersey. Naar New Jersey. Tapi saudaraku, Maar broeders en zusters, dia setia.
Hij is trouw. Kami di sana pergi berdoa. En ik was daar om te bidden. Saya, istri saya, mamanya sama anaknya 2 kecil sama suami istri. Ik, mijn vrouw, haar moeder met 2 kleine kinderen en man en vrouw. Saudara bisa lihat di YouTube New Life Atlanta. Je kunt het openen op YouTube. Ratusan dia punya jemaat sekarang. New Life Atlanta, dat kun je het openen. Ya. Dia habis ibadah Dus na de dienst sediakan makanan. heeft hij maaltijd voorbereid. Tapi dia bilang makanan bawa pulang masing-masing. Maar hij heeft gezegd, breng dat eten brengt iedereen voor zichzelf mee naar Nggak boleh huis. makan di gereja. Je mag niet eten in de Masih ada kerk. tempat makan. Dus daar is geen plek om te eten. Nanti kalau di ngumpul-ngumpul begitu gosip-gosipnya diceritakan. Want als we straks bij elkaar komen om te eten, dan zijn er allemaal roddels die gebracht Jadi dia bilang worden. bawa pulang itu makanan di rumah. Dus hij heeft gezegd, neem het eten maar mee naar huis. Supaya nggak ngumpul-ngumpul. Zodat ze niet zomaar bij elkaar Kan komen. ngumpul sambil makan itu kan ngomongnya sudah ke sana kemari nggak keluar. Zodat ze niet als ze bij elkaar komen om te eten, dat ze allerlei praatjes hebben dat links en rechts afgaan overal Makanya naartoe. gerejanya luar biasa. Buka aja New Life Atlanta. Maar de kerk is werkelijk buitengewoon. New Life Atlanta, kunt u openen op YouTube. Namanya André Cole. En hij heet André Kool. Tapi dia pakai namanya André Supit. Maar hij neemt de naam André Soepit. Lu beli di mana Supit ini? Orang Manado punya farm. En toen werd gezegd, waar heb je Soepit gekocht? Dat is de Manadonese Dia bilang familie. ya saya beli aja katanya. Saya lihat namanya bagus saya beli aja. En hij heeft gezegd, nou ja, ik zag gewoon een mooie naam, ik denk dat koop ik. Seperti itu. Nah, saudaraku yang Tuhan Yesus kasihi. En geliefde broeders en zusters. Poin yang ketiga menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Het derde punt voor de gaande naar de wederkomst van de Heer. Jika setiap orang Kristen Dat elk christen, kalau berbicara als die spreekt, seperti orang yang menyampaikan firman Allah, mag spreken als iemand die het woord van God doorgeeft. ya tentu tidak ada masalah di dalam gereja. Dan zal er geen probleem zijn Menurut natuurlijk. firman Tuhan tidak ada masalah. Want volgens het woord van God is dat geen probleem. Minta ampun, ya. Maar, Orang nggak mau lagi ke gereja. maar sorry, mensen willen niet meer naar de kerk. Sakit hati. Ze hebben hartzeer. Ya sebab jemaatnya tidak melakukan firman Tuhan lagi. Want er zijn alleen maar gemeenteleden die Gods woord niet meer doen. Marilah saudaraku yang Tuhan Yesus kasihi, Kom broeders en zusters die de Heer Jezus niet kalau heeft. kita berbicara Als wij spreken, seperti orang yang menyampaikan firman Allah, als wij spreken als mensen die Gods woord doorgeven. yang memberi kesejukan kepada orang lain, Ja, die ook bemoediging geven aan yang andere bisa memberi mensen. dorongan kepada mereka untuk setia beribadah kepada Tuhan, De mensen kunnen bemoedigen zeg maar, om getrouw te zijn aan de Heer. memberikan dorongan mereka supaya mereka setia mencari Tuhan. Dus hen bemoedigen zodat ze getrouw de Heer zullen zoeken. Setia di dalam melayani Tuhan. Dus getrouw in het dienen van de Heer. Itulah perkataan yang harus kita lakukan sebagai anak Tuhan. En dat zijn de woorden die je dus uit moet spreken zeg maar, als kinderen van God. Kami punya jemaat, kasih nama dia En Pos Kota. ik heb een gemeente met de naam Di gereja Poskota. kami beri nama dia Pos Kota. Sudah tahu Pos Kota nggak? In onze kerk heet het Poskota. Dia kata ada koran namanya Pos Kota. Dat is onze krant, die heet Poskota. Kalau dia datang gereja, Als we komen naar de kerk, masuk di gereja ngomongin, bu, tahu nggak isi ini? Tahu nggak sih? als die, we noemen die persoon Poskota. Als hij naar de kerk komt, dan zeggen ze, oh weet u dit, heeft u hiervan gehoord, heeft u daarvan gehoord? Tuhan mau supaya kita sebagai anak Tuhan De Heer wil dat wij als kinderen van God berbicara sebagai orang yang mendengar firman Allah, spreken als mensen die Gods woord doorgeven. supaya mendorong orang lebih setia datang kepada Tuhan. Zodat we mensen bemoedigen Memberikan mereka pengharapan dalam Tuhan. om naar de Heer te komen, om hoop te vestigen op de Heer. Memberi kekuatan kepada mereka dalam mencari Tuhan. En kracht geven aan hen om de Heer te zoeken. Amin. Amen. Tuhan mau seperti itulah hidup kita sebagai anak Tuhan. De Heer wil dat wij als kinderen van God zullen leven. Kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Dus wij gaan naar de wederkomst van de Heer. Yang pertama, Het eerste, kita harus koreksi diri we kita. moeten onszelf corrigeren. Introspeksi. Onszelf zeg maar introspecteren. Amin. Amen. Sudah benar hidup kita. Is ons leven al rechtvaardig? Sebagai suami di Als hadapan man, istri. als vrouw. Sebagai istri di hadapan suami. Als vrouw ook van opzichte van Sebagai orang tua. als ouders. Sudah benar di hadapan anak-anak kita. Zijn we al rechtvaardig tegenover onze God? Menjelang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Gaan naar de wederkomst van de Heer. Koreksi diri kita. Corrigeer jezelf. Apakah pelayanan kita sungguh-sungguh? Is onze bediening al serieus? Amin. Amen. Dan yang kedua, En het tweede, kita harus saling melayani. we moeten elkaar dienen. Sudah waktunya. Het is al de tijd Jangan hanya mau didoakan terus. dat niet alleen maar voor u gebeden wordt. Jangan hanya mau dilayani terus. En dat je niet alleen maar voor jou, dat jij niet alleen maar bediend Sudah wil saatnya worden. kita saling memperhatikan.
Want het is de tijd dat we aandacht Saling geven aan mendorong. elkaar bemoedigen dalam pelayanan kita. in onze bediening. Dan pelayanan kita jangan hanya karena dijadwal oleh gereja. En onze bediening moet niet alleen maar zijn omdat we Jangan ingeroosterd hanya karena zijn. ditugaskan oleh pendeta. Of alleen omdat we de taak hebben gekregen van onze voorganger. Kita tambah kasih omong kosong. Maar dan is het juist, zeg maar, alles wat we doen is ja, als lege praatjes. Amin, saudara. Amen. Dan yang ketiga, En de derde, ya kita harus melayani, we moeten ya, dienen membawa jiwa kepada Tuhan, en zielen tot de Heer brengen. ya, seperti orang yang menyampaikan firman Allah. Als iemand die Gods woord doorgeeft. Bawa keluarga saudara Breng uw familie kepada Tuhan, naar de Heer. tetangga saudara. En uw buren. Alkitab katakan, De Bijbel zegt, Matius 5 ayat 13. Matthäus 5 vers Kamu 13, adalah u bent het zout der aarde. Matius 5:14. Kamu Matthäus adalah 14, u bent het zout. Matius 5:16. Matthäus 5 vers 16, Hendaklah terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik, mereka memuliakan Bapamu di surga. laat uw licht schijnen over de mensen, ook dat uw goede daden mogen zijn tot heerlijkheid van God. Milikilah sikap dan cara yang demikian. En heb een houding en een manier zoals Tangan deze. Tuhan Yesus yang kedua kali. En gaan naar de wederkomst van onze Supaya Heer. dapati hidup kita berkenan kepada Dia. Dan mogen het zo zijn dat Hij ons welgevallig vindt, zeg maar, voor de Heer. Amin. Amen. Amen. Amin, saudara. Amen, broeders en zusters. Tuhan Yesus berkati saudara. God zegen u allen. Kita bangkit berdiri. Laten we opstaan Kita menyanyi satu pujian. en we willen een lied zingen. Melayani, melayani dengan Sungguh. Dienen, elkaar dus nog serieuzer dienen. Oke, melayani, melayani dengan sungguh. Kita semua tahu itu lagu. We kennen dat lied. Dari hati kita yang bertahan. Vanuit ons diepste van Dalam ons pujian hart. ini, kita nyanyikan itu Dit lied. dari hati kita yang terdalam. Melayani, melayani. Zing dit lied vanuit het binnenste van mijn hart. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani. Wij staan in de gebedshouding. Masing-masing kita merenungkan kebenaran firman Tuhan yang semua kita sudah dengar. En ieder van ons overdenkt Gods woord wat we net hebben gehoord. Tentang kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Dus gaan we naar de wederkomst van onze Heer. Bagaimana kita harus hidup Hoe moeten wij leven? supaya Dia dapat kita berkenan. Zodat Hij ons zal vinden welgevallig voor Hem. Kita semua dengar yang pertama. En dat iedereen luistert naar het eerste. Koreksi diri kita. Corrigeer jezelf. Introspeksi. Introspectie. Sudah benar hidup
kita di hadapan Tuhan? Is ons leven al rechtvaardig voor de Sudah Heer? benar hidup kita Is ons leven al rechtvaardig? di tengah-tengah masyarakat seperti kita? In de maatschappij om ons heen? Apakah pelayanan kita sungguh-sungguh di hadapan Tuhan? En is onze bediening al werkelijk serieus voor de Heer? Koreksi diri kita Corrigeer jezelf. dan kuasai dan jadilah tenang En ja, word rustig. dan kita bisa berdoa. En zodat we kunnen bidden. Dan yang kedua, En het tweede, sudah waktunya kita saling melayani. het is al de tijd dat we elkaar dienen. Sudah waktunya Het is de tijd kalau kita berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman Allah, dat als wij spreken naar tot mensen kita en tot memberi dorongan kepada setiap orang. tot bemoediging van een ieder. Dan supaya mereka setia beribadah kepada Tuhan, Dat ze getrouw de Heer dienst houden aan de setia Heer. mencari Tuhan, En dat ze getrouw de Heer zoeken. setia di dalam melayani. Getrouw in de Heer dienen. Kita tidak perlu melihat kekurangannya, We hoeven niet te kijken naar zijn tekortkomingen. jangan melihat kelebihannya. En ook niet te zien waar ze goed in Kita zijn. melayani sungguh-sungguh Maar we dienen serieus. seperti itu melayani Tuhan. Zoals we als we de Heer dienen. Dan ketiga, En het derde, mari bawa keluarga kita kepada Tuhan. breng de familie tot de Heer. Injil memberitakan firman Allah. Evangeliseer mij Gods woord. Jadikan semua murid bangsaku. En maak al mijn volk tot mijn discipelen. Janji Allah buat setiap kita. En de belofte voor God van ieder Setiap van kita ons. punya kesempatan, punya tugas untuk melayani, Dat als we de gelegenheid hebben memberitakan Injil en de taak om het bagi evangelie te seluruh juru verkondigen, selamat kita. dat de Heer Jezus onze heiland en verlosser is. Pergunakan waktu yang Tuhan sediakan menjelang kedatangan yang kedua kali. En gebruik de tijd die de Heer u heeft voorbereid totdat hij wederkomt. Saya ingin berdoa secara Bapak Ibu Saudara. En ik wil bijzonder bidden voor u, broeders en zusters. Mungkin di antara kita masih ada keluarga yang belum di dalam Tuhan. En misschien zijn er ons nog familieleden die nog niet in de Heer zijn. Saudara mungkin rindu membawa mereka kepada Tuhan. En die verlangen misschien om hen naar de Heer te Saudara brengen. dengar janji Tuhan. En luister naar de belofte van de Heer. Seorang bertobat seisi rumah diselamatkan oleh Allah. Als één persoon is gered in het huis, Kali dan ini is het hele berdoa huis saudara gered. oleh angkatan saudara saya akan berdoa dalam nama En u Yesus. mag de Dan hand saya mustahil bagi Tuhan. Amen. En er is niets onmogelijk voor God. Atau mungkin itu masalah usaha, bisnis, pekerjaan saudara. En als u nou problemen hebt met uw business of met uw zaken, Atau merindukan pasangan hidup, merindukan seorang anak. u verlangt een partner in uw leven, zeg maar levenspartner of een kind. Masalah ekonomi, keuangan. Of als u problemen hebt, economisch of financieel. Studi saudara. Of met uw studies. Atau mungkin status saudara di Belanda. Of misschien met uw status in uw Dengan janji Nederland. Tuhan. Luister naar de belofte van de Heer. Segala sesuatu indah pada waktunya. Alles is mooi op de tijd des Heeren. Kalau itu pergumulan saudara boleh angkat tangan En saudara. als Kita het voor berdoa u di gaat, dalam mag u nama hand Yesus. opzetten bidden. In de naam van Tidak ada yang Jezus. mustahil bagi Tuhan. Niks is onmogelijk voor God. Ataupun juga itu masalah sakit penyakit En of het nou problemen zijn of dari ziektes. saudara atau mungkin itu keluarga familie saudara. Misschien voor u of familie van u. Mereka mungkin jauh dari saudara. Allah tidak dibatasi oleh waktu dan God wordt tempat. niet begrensd door tijd. Dengar janji Tuhan. Luister naar de belofte van de Heer. Oleh biru-biru Yesus sakit penyakit sudah disembuhkan dalam nama Yesus. Sudah disembuhkan dalam nama We zijn Yesus. al genezen in de naam van Jezus. Kalau itu pergumulan saudara boleh tangan saudara. En als het voor geld mag u hand opheffen. Kita berdoa dalam nama Yesus. En dan bid ik in de naam van Jezus. Tuhan, lihat tangan-tangan terangkat Tuhan. Heer, u ziet de opgeheven handen. Mereka percaya Tuhan akan turun tangan. En ze geloven dat uw hand het Dalam nama tegenhoudt. Yesus nyatakan kasih dan kuasa-Mu. Vader, toon uw kracht en uw liefde. Jamah setiap tangan yang terangkat. Wij raken ieder opgeheven hand Mereka aan. ditolong Tuhan. Dat ze geholpen worden door de Mereka Heer. akan kembali mempermuliakan En nama dat ze terug Tuhan. zullen keren door uw naam te verheerlijken. Jamah setiap tangan yang terangkat Tuhan. Raken ieder hand aan die Nyatakan opgeheven is. kasih dan kuasa-Mu. En toon uw kracht en uw Agar liefde. mereka kembali ke rumah mereka En dat als ze masing-masing. terugkeren naar hun eigen huizen. Mereka membawa janji biarkan Allah dalam kehidupan rumah tangga dan keluarga En mereka. dat ze de belofte van God in hun leven en Apa familie yang kami terugbrengen. ingat siang hari tempat ini terikat di sorga. En alles wat hier gebonden is op deze wereld is Apa gebonden yang in kami de hemel. lepaskan siang hari tempat ini terlepas di sorga. En alles wat losgemaakt is hier vandaag wordt Maka gevolgd in de firman-Mu hemel. telah kutaruh dalam hatiku. En uw woord heb ik in mijn hart gezet. Supaya jangan aku berdosa lagi kepada-Mu. Zodat je niet meer tot zonde gaat. Tot de Segala Heer. kemuliaan hanya bagi Tuhan. De heerlijkheid is alleen voor de Heer. Kan tangan-tangan Doe saudara. uw handen naar beneden. Berdoa untuk hamba-Mu. En ik bid voor uw dienstknecht. Bapak Pendeta Riki, Tuhan dalam tangan Tuhan serahkan. Pak Ricky Penot, wil ik in uw Berikan dia liefde sehat dan umur panjang. En geef hem een lang leven. Dibawahi lagi menyertai pelayanannya. Wilt u met zijn bediening zijn. Keluarganya dalam tangan Tuhan-Mu serahkan. En met zijn familie zo in de handen van de Doa dan Heer. penyertaan Tuhan senantiasa. En dat hij in de bescherming en de zorg van de Tuhan Heer yang is. memulai pelayanan gereja ini. En dat hij in dienst nog zijn mag Tuhan zijn in juga yang deze kerk. sempurnakan pelayanan En de gereja Heer ini. volmaakt ook Heer zijn bediening. Penata layan,
de bedieners. Zo'n leaders ingat pemain musik overhead sound system menerima tamu. Dus de songleaders, de sound system, muzikanten, alles. Maka jemaat yang telah hadir En iedereen die aanwezig is. telah memberkati secara khusus Dat de Heer zegen in het bijzonder. sesuai dengan janjimu. Gelijk als aan Dari uw upaya belofte. kami dalam Tuhan Dat ons- tidak akan sia-sia. Dat onze moeite in de Heer zullen nooit te vergeefs zijn. Kami akan berpisah We zullen uit elkaar gaan kembali ke rumah kami naar masing-masing. onze eigen huizen. Kiranya kasih dan setia Tuhan, En ook de geboren van de kemurahan Heer Tuhan en de genade des yang Heer, melampaui akal dan pikiran kami, die alle verstand boven gaat, menaungi menjadi bagian hidup kami semua over uw leven dari zijn, sekarang sampai sekarang. vanaf nu tot in eeuwigheid. Dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Kita semua We berkata, zeggen allemaal Amen. Amen. Prijs de Heer. Haleluya, kalian diberkati. Halleluja. Bent u gezegend? Kalian diberkati. Bent u gezegend? Bilang kiri kanan dong, pas saya diberkati. Saya diberkati. Ja, gezegend. Saya diberkati. Krijg het alone. Firman Tuhan hari ini, Gods woord vandaag. saya tidak mau bilang menegur kita, Ik wil niet zeggen dat het ons vermaand heeft, tapi mengingatkan kita. maar het heeft ons weer aan herinnerd. Jadi kita diingatkan. Dus wij zijn weer herinnerd. Karena manusia itu punya punya ini yang suka lupa gitu Want ya. de mens heeft een neiging om dingen te vergeten. Jadi mungkin kita sudah cukup lama melayani Tuhan, ada juga yang lupa. Dus misschien zijn we al lang genoeg de Heer aan het dienen en misschien is er ook wel iemand die is vergeten. Dan tadi kata kita melayani Tuhan oleh karena yang kekuatan kita atau karena di roster atau bagaimana pun juga. Net is er ook gezegd, als wij de Heer dienen, zeg maar, doordat we ingeroosterd zijn met onze eigen kracht of hoe dan Atau ook. biarlah hari ini kita diingatkan untuk kita melayani Tuhan itu dengan sungguh-sungguh. Maar laten we zo zijn dat we vandaag aan herinnerd zijn dat we de Heer serieus dienen. Kita melayani Tuhan bukan karena untuk supaya ya tanda kutip bukan hanya karena dilihat orang atau karena memang di roster. En wij dienen de Heer niet omdat tussen aanhalingstekens dat we gezien willen worden door mensen of omdat we toevallig zijn ingeroosterd. Kita ingin membalas kebaikan Tuhan. Maar wij willen zijn goedheid vergelden. Kalau kita ada sebagaimana kita ada di tempat ini karena kebaikan. En als wij hier mogen zijn zoals we hier nu zijn, dan is dat alleen maar door de goedheid des Heer. Kalau melayani Tuhan jangan setengah-setengah, harus sungguh-sungguh. En als we de Heer dienen, moet dat niet maar halfslachtig zijn, zeg maar serieus. Ingatkan kita harus koreksi diri kita masing-masing. We zijn eraan herinnerd, we moeten onszelf corrigeren. Memang paling gampang koreksi orang lain, tapi paling sulit koreksi. Het is heel makkelijk om een ander te corrigeren, maar om zelf te corrigeren, dat is moeilijk. Tapi hari ini diingatkan untuk kita koreksi, periksa diri kita. Maar vandaag is ons weer herinnerd dat we onszelf moeten corrigeren, onszelf moeten onderzoeken. Karena kedatangan Tuhan semakin dekat. Want de komst des Heeren is al zeer spoedig. Kami puji Tuhan, Pak Maringka, Prijs de Heer, Pamarinka. jemaat kami, jemaat saya ini sudah melewati Onze gemeente, mijn gemeente, die hebben al doorstaan. yang gosip-gosip, mereka udah gak gosip lagi. Dat horen we, dat doen ze al weer. Jadi kalau mereka kumpul, mereka saling menguatkan satu dan Ze lain. zijn versterken ze elkaar. Udah capek, We zijn al moe. capek gosipin orang, Ze zijn al moe van het roddelen. atau kehabisan bahan untuk Of gosip. ze hebben niks meer te roddelen. En tadi bukan firman Tuhan, tadi udah sempat didoain dulu. En net was niet alleen maar het woord van God, er is ook nog voor ons Keluarga gebeden. yang belum dalam Voor Tuhan, onze familie die nog niet in de Heer is. pekerjaan, Voor het werk. jodoh, Een partner. jodoh. Amen. Ada istri Belum selesai gitu. Ini masuk apa? Terima kasih kejujuranmu, Vin. Elin aja mau ngomong apa? Sip. Haleluya. Tapi banyak hal yang sakit juga sudah didoakan. Maar velen zijn er ziek en daar ook al voor gezegd. Sebabnya saya percaya Tuhan pasti juga akan menjawab setiap doa yang sudah kita berikan. Amen. We geloven dat de Heer zeker elk gebed wat wij tot hem brengen ook zal beantwoorden. Gereja kita tahun ini temanya renewal. Onze kerk heeft dit jaar als thema zeg maar vernieuwing. Jadi saya percaya keluarga kalian akan diselamatkan. Geloof dat die gered zal worden. Amen. Amen. Bahkan anak-anak kita, Onze kinderen ook zelfs. bahkan tetangga kita pun lalu kita akan juga menerima keselamatan. En ook onze buren zullen via ons die redding en verlossing ontvangen.
begitu juga mertua kita, En onze schoonouders, menantu kita. onze schoonkinderen. Haleluya. Halleluja. Cucu-cucu kita. Onze kleinkinderen. Halleluja. Jadi nanti kalau mau tanya ke Pak Maringka tadi itu kan dia belum begitu sempat semuanya dijelaskan. Dus als je straks Pak Marinka nog een vraag stelt, hebben we niet alles helemaal uit kunnen leggen. Sampai apa? Imigrasi Amerika bilang kok banyak duit ya bisa bolak-balik De immigratie heeft hem gezegd van zo, u heeft zoveel geld dat u heen en terug wil gaan naar Amerika. Kalau saya sih tahu jawabannya, makanya jadi hamba Tuhan. En ik ken het antwoord, er wordt dan ook gezegd, daarom moet je de dienst, Setia. getrouwe dienstknecht van God worden. Setia. Getrouw zijn, ja. Puji Tuhan. Baik. Terima kasih Pak Maringka bersama Ibu. Pak Marinka samen met zijn vrouw. Juga Ian yang sudah mengantar ya. En ook Pak Jan Luar die biasa. meegebracht. Beliau tinggal di Breda. Hij woont in Breda. Jadi dia antar khusus spesial jemput mereka dulu di Hoofddorp. Dus hij is speciaal hen opgehaald uit Hoofddorp. Dorp toh? Ya, dari Hoofddorp, Hoofddorp en nanti hierheen mesti gebracht. dari sini balik ke Hoofddorp. En vanuit hier worden ze weer teruggebracht naar Hoofddorp. Nanti dia balik lagi ke Breda. En dan zal hij weer terugkeren naar Breda. Jemput ada pelayanan balik lagi ke Hoofddorp. En als er weer een bediening is, gaan ze weer ophalen in Hoofddorp. Setia Pak, setia Tuhan. Getrouw. Amen. Puji Tuhan. Hij is de Heer. Mari kita sama-sama berdiri. Laten we opstaan. Kita mau akhiri ibadah kita sekali lagi. Terima kasih Pak Maringka dan Ibu. We willen onze dienst afsluiten. Nogmaals dankjewel Pak Marinka en mevrouw. Biar Tuhan memberkati pelayanan daripada Pak Maringka bersama Ibu. Mogen de Heer zegenen de bediening van Pak Marinka samen met ibu. Kita mau angkat satu pujian terlebih We dahulu. willen eerst een lied zingen. Lalu kita berdoa. En dan gaan we bidden. Of gaan we... Oh, sekali lagi terima kasih untuk kehadiran kalian juga. En ook nogmaals dankjewel voor uw aanwezigheid. Dan terima kasih sekali lagi untuk para pelayan-pelayan Tuhan yang sudah menyediakan waktu kalian. Dank u wel ook voor degene die de Heer niet doet. Dat u uw Bahkan tijd mereka hebt sudah gegeven. bongkar pasang ini. We hebben alles al in elkaar gezet en gedaan. Dan juga untuk kalau bisa minggu depan dibantu lagi ada tambahan orang tenaga-tenaga ya. En ook als het kan volgende week dat er nog meer met mankracht zal zijn om de helden en alles klaar te zetten. Mudah-mudahan ini terserah. Allah. Engkau telah berfirman, Engkau telah berbicara. U heeft al gesproken, Heer. U heeft uw woord gegeven. Melalui hamba-Mu Pendeta Mari. Via uw dienst en goede voorganger Pak Marinka. Bukan satu kebetulan kalau Engkau membawa hamba-Mu ini untuk melayani gereja kami.
Het is geen toeval dat u uw diensknecht hier heeft gebracht, Heer, om uw kerk hier te dienen. Kau sudah tentukan, kau sudah rancangkan sedemikian rupa. U heeft het al bepaald, Heer, en u heeft het al gepland op zo'n manier, Sehingga ada firman yang keluar saat ini. zodat er een woord naar buiten is gekomen, Heer, Yang kami dengar, yang kami terima. die we hebben gehoord en die we ontvangen, Mengingatkan kami kembali. en ons wederom herinnert, Menjelang kedatanganmu Tuhan. dat gaande naar uw wederkomst, Kami harus mempersiapkan diri kami masing-masing. dat we onszelf moeten voorbereiden, Bagaimana kami harus mengoreksi diri kami. hoe we onszelf moeten corrigeren, Bagaimana kami harus melayanimu dengan sungguh-sungguh. hoe we u serieus moeten dienen, Tidak setengah-setengah hati lagi. en niet halfhartig, Bagaimana kami juga harus membawa jiwa-jiwa datang kepada Engkau. en hoe we ook de zielen moeten brengen tot u. Itu sebabnya Tuhan, En daarom, Heer, saat kami sedang persiapkan diri kami, op het moment dat we onszelf voorbereiden, Tuhan tolong kami juga. Heer, help ons. Taruh hikmat akal budimu kepada kami. Geef ons wijsheid en verstand, Heer. Maka beri kami kekuatan Tuhan. Geef ons ook zelfs kracht, Heer. Saat kami mau melayanimu dengan sepenuh hati kami, Want als wij u willen dienen, Heer, met een volledig hart, kami perlu kekuatan. daar hebben we uw kracht voor Dan nodig. beri kami keberanian juga untuk menyampaikan firman-Mu. En geef ons ook lef, Heer, en durf om uw woord door te geven. Untuk menjadi saksi-Mu yang hebat. Om uw geweldige getuige te zijn. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami juga mau satukan hati kami. En willen we ook één worden van hart. Berdoa untuk hamba-Mu Bapak Pendeta Marika dan Ibu. En bidden voor dienstrecht Pa Marika en met zijn vrouw. Mari kita sama-sama rentangkan tangan kita ke arah Laten we onze mereka. hand richten op hen. Di dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Yaitu di dalam nama Yesus. En dat is in de naam van Jezus. Engkau berkati pelayanan mereka En Tuhan. Heer, u zegent hun bediening. Hamba-hambamu ini Bapak Marika dan istri. En deze dienstrecht van uw Pa Marika en zijn vrouw. Kemanapun kau utus mereka. En waar u hen ook heen uitzendt, Heer. Kemanapun engkau utus mereka. Waar u hen ook naar uitzendt, Heer. Ada urapan Allah menyertai dia. Er is een zalving van God die met hen zal zijn. Kami percaya Engkau juga sudah berkati dia. En wij geloven dat u hem heeft gezegend. Dia sudah menunjukkan kesetiaan kepada Engkau. Hij heeft zijn trouwen aan u getoond. Sehingga berkat-berkat-Mu turun ke atas mereka. Zodat uw zegening over hen zal nederdalen. Dalam usia 81 tahun. In de leeftijd van 81 jaar, Heer. Dia sudah tunjukkan tetap melayanimu dengan semangat. Hij heeft getoond, Heer, dat hij u nog steeds dient, Heer, met enthousiasme. Dia tidak melihat keadaan situasi apapun juga. Hij kijkt niet naar omstandigheden of situaties of wat Dia dan ook. tetap setia dan semangat melayanimu. Maar hij blijft getrouw en enthousiast in het dienen van u. Kami percaya En wij geloven ada upaya besar menanti. dat er een grote beloning wacht. Jaga kesehatannya. Waak over zijn gezondheid. Sekali lagi Tuhan beri kekuatan baru. Nogmaals, geef nieuwe kracht, Heer. Kesehatan yang baru. Nieuwe gezondheid. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Kalau dia akan kembali ke Amerika, engkau sertai perjalanan. En als hij terugkeert naar Amerika, wilt u met hem zijn onderweg. Pakai mereka juga di sana Tuhan. Gebruik hen ook daar, Heer. Sebagaimana engkau tunjukkan kau pakai mereka di Eropa, khususnya di negeri Belanda. Zoals u ook getoond heeft, Heer, dat u ze gebruikt in Europa en in het bijzonder hier in Nederland. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Turunkan tangan kita. Doe uw handen naar beneden. Hamba juga berdoa Tuhan. En uw dienst bidt ook, Heer, Untuk jemaatmu, untuk umatmu voor uw gemeente, uw volk, yang hadir saat ini. die aanwezig zijn op dit moment. Di tempat ini maupun melalui online. Hier op deze plaats of online. Tuhan, Engkau Iya. sudah mengingatkan mereka dengan firman. En Heer, u heeft ze weer herinnerd met uw woord. Dan hamba percaya Engkau juga pasti memberkati mereka En masing-masing. uw dienst gelooft ook dat u hen zegen zult zegenen. Apapun yang mereka En lakukan, wat ze ook zullen doen. di dalam usaha pekerjaan apapun juga, In hun werk of zaak, Heer, wat ze ook doen. keluarga rumah tangga mereka, In hun familie en hun pelayanan gezinsleven. mereka, Hun bediening. Engkau buat mereka selalu berhasil. U maakt hen altijd succesvol. Dan bawa mereka pada kemenangan demi En u kemenangan. brengt ze van overwinning naar overwinning. Sebab yang mau berdoa En daarmee willen we di bidden. dalam nama Yesus, In de naam van yang Jezus. hadir saat ini, Die aanwezig zijn op dit siapapun moment. juga, Wie het ook zijn. maupun yang melalui online, En ook degene online. ada berkat Allah Abraham, Allah Ishak, Allah Yakub. De zegen van God van Abraham, de God van Isaac en de God van Jacob die over u nederdaalt. Berkati usaha mereka Tuhan. Zegen hun zaken. Berkati pekerjaan mereka. Heer, zegen hun werk. Berkati studi atau pendidikan mereka. Heer, zegen hun studie of opleiding. Berkati kota di mana mereka tinggal. Heer, zegen de stad waarin zij wonen. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun ingaan en uitgaan. Berkati lumbung-lumbung mereka. En Heer, zegen hun schuren. Berkati keluarga mereka masing-masing. Heer, zegen ook in ieders familie. Berkati rumah tangga mereka masing-masing. Zegen ook in ieders gezinsleven. Dan kau berkati kehidupan mereka pribadi lepas En pribadi. zegen ook in ieders persoonlijk leven. Janjimu Tuhan. Want uw belofte, Heer, Kalau mereka dengan
dengan setia melakukan segala kehendak-Mu dan perintah. Dat als ze getrouw, Heer, al uw wil doen en uw geboden bewaren, Maka Engkau bahwa mereka naik terus tidak akan turun. dan zullen we in doorn opgaan en nooit neergaan. Bahkan Engkau jadikan mereka generasi kepala tidak pernah ikut. En u maakt de generatie van het hoofd en nooit van de staart. Umat pilihan Tuhan, Uitverkoren volk van God. pulanglah dengan damai sejahtera. Ga heen in de vrede. Terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa En ini. ontvang deze overweldigende buitengewone zegen van de Heer. Dengan mengangkat kedua tangan kita, Door beide uw handen op te heffen. terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen des Heeren. Tuhan memberkati engkau dan melindungi De engkau. Heer geeft u zijn zegen en bescherming. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer geeft u zijn nabijheid en inzicht en de Heer geeft u zijn genade. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. De Heer laat zijn ogen op u gericht houden en geeft u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus. Door zijn Zoon Jezus Christus. Dan kepenuhan daripada Roh Kudus. De volheid van de Heilige Geest. Dan kita sebagai umat pilihan Tuhan. En wij als uitverkoren volk des Heeren. Menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan-awan. Wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. Untuk menjemput kita. Om ons op te halen. Bahkan memerintah bersama-sama dengan En zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan memberkati.